I felis felis siman Dios bendiciona bosan nos ta den e siman di 24 di maart Dios bendiciona cada un cu ta scuchando y e palabra di Dios awe den prome di Corintionan 13 4 te 5 ta papia di amor amor tin pasenshi amor ta cuidadoso e no ta envidia e no ta broma e no ta orguyoso e no ta deshonra otronan e no ta busca su mes probechonan. E no ta wordu, como ta bisa, e no ta rabia liye y e no ta keda corda e cosnan malo cu a pasa. Laga nos ban probecha di adkiri amor awe na nos bida, e siman aki na nos bida, cu Señor por bendiciona nos cu e noblesa aki di amor y asina nos por comparti cu nos prohimo y nos por tin un bida miho aki na mundo. Tata Santo nos ta gradecido pa e siman aki. Danki pa e leccion cu a pasa na Curaçao. Danki Señor, aleluya, cu abo, abo Señor Dios de los cielos ta bisa nos pa nos obedece nos mandatarionan Señor. Nos pidi un bendicion pa e partido aki cu a gana y cu nan lo bay goberna Curaçao completo. Nos ta pidi pa bo ta esun cu ta para y nanan Señor y pone bo angelnan Señor, aleluya, pa vigila pa nada robes no sosode Señor, aleluya. Ora cu un gobierno tin total poder Señor e por haci hopi cos bon pero por haci hopi cos malo tambe Señor. Nos ta pidi bo pa bo pone un vigilancia eynan pa nada robes sosode Señor. Nos ta gradeci bo pa e siman aki bendiciona cada un. Esnan enfermo nos ta pidi bo pa bo sana nan Señor. Esnan buscando trabou Padre Celestial duna nan un trabou Padre. Nos ta pidi bo den nomber di Jesus. Amen. Dios bendiciona bo. Feliz siman y nos ta ey. Laga nos ban core tras di e amor.